ay iman da ama kendina mangmangpus nan gumodda ikut-kut da sinanluta tanubunggas ng isdaway ang eskwela kanandaan ng tawid ko at bagas diling edda nalus buwan yataw limpas ko nan high school ay kananda at kanan ama ay mangtuyan ako may kaet syudad umay kang adan sige na mistala talusuma ka isulo am nan umong isulo am simen gaway sanda. Ilaek sinaet menlulwa kanana anakku mensingsing peta segam kabunyan ipabaon mian sika seseken sulat mon da kami di matengah ke syudad ay kananda wadanan dinatngap ay gagayem ko kananda nalagsak nan biag sinan syudad wadan liliway siniyanan folk house wada pay nang marihuanay agas di problema kanak nitaw kun inilak kay lagsak sige lilinglingak dinpilit damaken ina maipanggap sinilak ay lagsak binilang kunan upat ay tawen asiak et damagen ay din gay ko'y ingmay nin uskila at limpas nanan puso na asiak pay et namnaman ay nyawan din barkada saken ay pay da ama ken ina menseser